Aniwa amṭiq ad tedduḍ akka? Anida i tedduḍ? Ar tin akin uxxam? Ddu, ya, ddu. Anda i tawiḍ akka? Anda ad nruḥ akka? Ih, kečč i yeẓran tura anda ad nruḥ. Anda i bɣiḍ ad nruḥ? Nruḥ ad tuṣṣel ma d axxam. Axxam? Ansa ad tekkeḍ? Ad kkeɣ sya. Sya deg axir, xaṭ? Yo! Awa. Aja atan yeɣra-ak-d Murad, yella kra i yeḥwaǧ. Awa. Ha. Ha? Ur irebbeḥ ara. Acuɣer? Aqreb qmus. Qmus giwa. Sɛan aqmuc giwa wigi? Qmus giwa. Awa lɛali-ten ad racneɣ aḥsa. Ma lukan lebneɣ lmačiṭ. Anwa i d-yennan akka? Ma lukan lebneɣ lmačiṭ. Lukan lebneɣ. Aɣrum mačiṭ. Aɣrum mačiṭ? Mačiṭ. Awa. Awa, wigi d arrac lɛali, ɛni ɛedlen? D acu i k-d-nnan akka ɛni tura? Awa. Nnan-ak ur trebḥeḍ ara. Nnan-ak, acu i k-d-nnan, wi k-d-yennan akka? Lyazid? Win ay trebḥeḍ. Ha? Ala, a sidi, ɛeddi f yiman-ik. Dayen. Mbeɛd ad tkeyyfeḍ, ad tedduḍ aḥsen. Amek? Yak zun i ddexxan diri-t i k-d-nniɣ. Ha? Ddexxan d ddwa? D lehlak wagi aḥsen, mačči d ddwa. Ma tkeyyfeḍ. Ha. Ur d-teḍra. Amek? Ma tkeyyfeḍ. Ha. Ur k-yettɣi lehlak. Yetteffeɣ-ik lehlak? Ur k-yettɣi lehlak. Awa. Ṭṭebba akk qqaren-d isem-is. Ɣur-k tura ad teɣliḍ ar da. Awa. Ṭṭebba akk qqaren-d isem-is, ddexxan diri-t, keččini teqqareḍ-iyi tura d lɛali dagi. Awa. Ha. Safi ḍelmen ih. Ilaq ad sen-tiniḍ ihi. Ilaq ad sen-tiniḍ kečč tufiḍ fell-as. Neɣ xaṭi? Els-itt. Ur k-teɛǧib ara? Ad nuqem-ak-tt-id spécial i keččini. Atan teẓriḍ? Atan tettusuḍ, tura tettusuḍ. Nɛid ilaq ad s-tixreḍ keččini, atan ayen i tebdiḍ ddexxan d lɛali. Anda i d lɛali akka? Idmaren-ik ad tafeḍ berken lakk i taḥsen. Raɛ tixras. Qrib ad temmteḍ? Acu akken ɛni kečči? Tḥadreḍ iman-ik, kwa s-tixreḍ i ddexxan, ad ternuḍ kra leslin. Ha? Mi atan teggummaḍ ad s-tixreḍ akk ayen. Ddexxan kan ay nɣan. Amek? Ddexxan kan ay nɣan. Ddexxan ad k-inɣen? Amek, d ddexxan i tebɣiḍ ad k-ineɣ? Ddexxan. Ttwaɣen. Arrac-nneɣ yellan deg Lkanada, deg Marikan, ttwaɣen. Fransa. Ttwaɣen. Ttwaɣen, ha? Ttwaɣen. Ad sen-tiniḍ ad d-uɣalen? Ad d-uɣalen. Ilaq ad d-uɣalen. Ilaq ad d-uɣalen. Tamurt-agi kan ad ten-ijemɛen waqila. Tamurt-agi ad ten-ijemɛen, tamurt-agi d ayla-nsen. Izmawen-nni akk i xuya. Tamurt-agi d ayla-nsen. Tamurt-agi d agla-nsen. D ayla-nsen. Yernu nesḥeqq-iten. Yewweḍ-d lawan i nesḥeqq iɣriben-nneɣ. Ha? Ad d-nejmaɛen akkit. A sidi, taḍsa. Ha? Lbaraka. Lbaraka. Ad tawi temɣart-is. Ha? Taḍsa, ha? Yiwen lɣader. Ẓriɣ ad tawi temɣart-ik. Iḥemmel tamɣart-is, a xuya. Ini-aɣ-d ccukula, ini-awi-yas. 2 kilos baṭaṭa. Anida tura? Ɛeddi axxam. Tɛeddiḍ axxam? Acu, ad tsuḍ lqahwa, neɣ? Nsuḍ lqahwa. Tḥemmleḍ lqahwa, neɣ xaṭi? Deg zik tḥemmleḍ lqahwa. Ɣad, berka. Tabaɛḍ-iyi lamma terẓiḍ-iyi akka. Arju tura. Arju ad ɣliɣ. Arju tura. Yak daw, tilmaydin ad ak-d-awiɣ lqahwa. Ha? Yernu ak-d-awiɣ, ẓriɣ belli ak-d-awiɣ lqahwa. Ha?